Mālō mo e laumālie ʻa houʻeiki pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluʻea mo e ngaluope ki heʻetau polokalama Uike Lea Fakatonga. Ko au Siniva Vaitohi mei he Pōtatala mo e Siaola ʻa e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Ko e ʻaho eni hono ua ʻo ʻetau Uike Lea Fakatonga, pea mo hono kaveinga ko e fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e lotu moʻoni. Pea ʻoku ʻuhinga ia ko ʻetau fakakoloa ʻa hotau fonua, ʻa eni ʻoku tau nofo ai ʻa Aotearoa, ʻaki ʻetau koloa ko e lea fakatonga, pea fungani ʻaki ʻa e lotu moʻoni. Fānau, ko ʻetau kiʻi talanoa he ʻaho ni, ko hono kaveinga ko e meʻaʻofa mei heʻeku kui, faʻu ʻe Kaliopeta Huʻakau. Ko e meʻaʻofa mei heʻeku kui. ʻI he ʻaho ʻe taha ʻi he tuku mai ʻa e ako, naʻe kole mai ʻeku kui fefine ko Meliame Lahi ke u tokoni ange ke tā ʻene louʻakau. Naʻe tā pē ʻe Meliame ʻa e lau ofi ki he muka. Lolotonga ʻene ngāue, naʻa ku tānaki e louʻakau ne ʻosi tā ʻo fokotuʻu taha. Ko e sai foki ko e ʻikai ha talatala ʻo e tutu ʻila. Naʻa ma fata leva e louʻakau ki ʻapi ʻo fofola he laʻā ke mōmoa. ʻI he ʻosi ʻa e ngaahi ʻaho siʻi, naʻe tala mai ʻe Meliame, kuo taimi ke hiko mai e louʻakau ki fale ni. Te ta lālanga ha fala mahuʻinga. Naʻe ngangana ha konga e louʻakau lolotonga hono fetuku ʻe Meliame ki fale. Naʻa ku ʻilo naʻe ʻikai ke ne fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke kei mālohi hono sino. Naʻa ku tufi hake e louʻakau naʻe ngangana, pea u ʻeke ange, ko ʻeta lālanga e fala maʻa hai? Te ke toki sio pē, ko ʻene tali ia. Naʻe ʻikai ke faingofua ʻeku haʻalo e louʻakau mōmoa, pea u motuhi ai ha niʻihi. Naʻe toutou fakalotolahi mai pē ʻeku kui. Naʻa ku mātuʻaki tokanga ʻaupito he taimi naʻa ne lālanga ai. Ko e ʻahiʻahi lālanga, kamo mai ʻa Meliame. Naʻa ma tutuʻu ʻa e fala heʻene ʻosi, pea naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e ʻahi koā maʻa hai? Ko u toe fehuʻi ange. Ko e fala ʻoʻou, he kuo ke mei folau atu mo hoʻo ongo mātuʻa ki Nuʻusila. Naʻa ku fuʻu ʻohovale ʻaupito ʻo ʻikai haʻaku toe tali. Talu ai pē ʻeku ʻoho atu ʻo fāʻofua ai. ʻOku ke saiʻia ai? ʻEke mai ʻe Meliame. Saiʻia ai? Ko e fala fakaʻofoʻofa taha eni kuo u sio ai. Te u tauhi maʻu pē ko ʻeku koloa. Tapelu ki ho mohenga, ʻai ai leva ke ke mohe ai, he ko ena te mou toki folau he uike kahaʻu. Lolotonga ʻema pelu e fala, naʻa ku fakatokangaʻi atu ʻoku ne meimei tangi. ʻI he ʻosi pē hono fakatokalelei e fala ki hoku mohenga, naʻa ku tokoto hifo ai pea u pehē ange, ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha eni kuo foaki mai ʻe ha taha maʻaku. Fānau, ko e ngataʻanga ʻetau kiʻi talanoa ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakatauange pē ʻoku mou maʻu ha uike lea fakatonga lelei ʻaupito na mo fiefia. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu foki ki hoʻomou mātuʻa. Lea fakatonga ki ai,